بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, каки чуриялъулги, гьединго черх чуриялъулги шартӀазул бицунаго кӀиабилеб шартӀалде щун тун. Нехеца цӀалана тӀоцебесеб шартӀ каки чуриялъеги, гьединго черх чуриялъеги, гьеб бугин абун мутӀлакъаб хин. МутӀлакъаб хин къваригӀунила черх чуризеги, гьединго каки чуризеги. МутӀлакъаб хинги нехеца цӀалун ана, хин абун хас щибниги жоялда хурхин гьабичӀогун, бацӀцӀадаб хин жинда абулеб хин къваригӀунин абун. ТӀоцебесеб шартӀ гьеб бугила каки чуризеги, гьединго черх чуризеги. وثانيها جري ماء على عضو مغسول. КӀиабилеб каки чуриялъулги, гьединго черх чуриялъулги шартӀаздасан кӀиабилеб шартӀ бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, инсанасул каки чурулеб яги черх чурулеб лагаялда тӀад цинги хин тӀасан биххин бугила. Хин тӀасан биххин буго, гъеж бугониги, хӀетӀе бугониги, цинги гьумер бугониги, гьелда тӀасан хин биххинаби бугила, биххин бугила. فلا يكفي أن يمسه الماء بلا جريان لأنه لا يسمى غسلا. Цинги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀей гьабуларила, гӀоларила, доб инсанасул каки чурулеб мехалъ дол каки чуриялъул лугбузда хин хъванин абун гӀоларила. Ай масхӀу гьабулеб бетӀер хутӀун хутӀаращина чурулел лагаялда хин хъвани гӀоларила, тӀасан хин биххине кколел. Хин биххинчӀогун хин хъвананани гьелъ гӀей гьабуларо, чи каки чураравлъун вукӀунарила. Щайилан абунани, гьединан хин гъванин абун каки чуриялъул лугбалда гьелда каки чури абуларила. Чуризе хида кколев гьелъ цинги тӀасан хин биххине кколин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Амма масхӀ гьабулеб бетӀер бугонани, бетӀералда тӀад шартӀ гьечӀила хин тӀасан биххинаб, долда хин гъваниги гӀолил, гьединан хъвалеб буго гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул шархӀ ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وثالثها ألا يكون عليه أي على العضو مغير للماء تغيرا ضارا كزعفران وصندل خلافا لجمع. Лъабабилеб черх чуриялъеги гьединго каки чуриялъе ругел шурутӀаздасан лъабабилеб шартӀила, доб каки чуриялъулги гьединго черх чуриялъулги лагаялда тӀад букӀункӀутӀи буго жинца хин гӀемер хисиялъ зарал гьабулеб куцалда хисиялъ хин хисизабулеб жо букӀункӀутӀи бугила. Мисалалъе босанани, дир каки чурулагун гъежал тӀад бугонани, сапун гӀадинаб жо, яхӀунани, загӀфиран абун, шафран абун нехеца цересе дарсида бицун араб, шафран жинда абулеб, цинги загӀфиран жинда абулеб, краситель кколеб жиб кванажалда гъоркье абулеб. Гьеб жо цинги каки чуралъ лагаялда батанани, дол хинги хисизабулеб батанани, гьелъ цинги каки чуранани, каки чуризе махьуларо, цин доб тӀаса инабизе кколел. Гьединго сандал абун букӀунела, цинги индийский гъойтӀ бугела гьеб, жиндир махӀ берцин, гьанже доб бахунеб жо абулеб буго долъул. Гьанже гьагъаб жоги тӀад бахун, махӀ хисизабулехъе долъел гъодинан, зарал гьабулеб хисиялъ хисизабулеб батанани, гьел загӀфираналъ букӀа, сандал абулеб жоялъ букӀа, гьелъ цинги каки чурана гьебги тӀад букӀун хин хисизабиялдалъун гьелъ зарал гьабулеб бугонани хин хисиялъе, гьелъ цинги каки чуранани каки чури махьуларила, цин доб тӀаса инабизе кколел. Амма гӀалимзабазул цо жамагӀаталъул гӀаксалдила, гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абулеб буго, лагалда тӀад бугонани доб хин жинца хисизабулеб жо гьеб шаргӀалда бечча-бехъан толин абун. Цо-цо гӀалимзаби ругела, цинги гъоб каки чуриялъул лагалда яги черх чуриялъул лагалда тӀад батанани жинца хин хисизабулеб жо гьеб шаргӀалда бечча-бехъан тӀаса лъугьун толила. Амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон хее зарал гьабулеб куцалда, хисизабулеб куцалда, доб лагалда тӀад каки чуриялъул, яхӀунани черх чуриялъул, гьагъаб лагалда тӀад хин хисизабулеб жо батанани гьелъ зарал гьабулела, гьелъ каки чури махьуларил. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ورابعها ألا يكون على العضو حائل بين الماء والمغسول. Ункъабилеб шартӀила каки чуриялъеги, гьединго черх чуриялъеги, каки чуризеги, гьединго черх чуризеги бегьизе кканани ругел, лагалда тӀад букӀункӀутӀи бугела, ай каки чурулев чиясулги, гьединго черх чурулев чиясулги, лагалда тӀад букӀункӀутӀи буго пардав, доб хеда гьоркьобги чурулеб, тӀаде тӀол бугеб хеда гьоркьобги. бугебги, доб чурулеб бугеб лагаялда гьоркьобги пардав ккункӀутӀи бугел, ай, хин нахъе чӀвалеб пардав бугонани, хин жаниб биччалареб тӀомалда гьеб цинги каки чуризе яги черх чуризеги бегьуларел, доб пардав бугонани, كنورة وشمع ودهن جامد وعين حبر وحناء, гьеб каки чурулеб мехалъ, яхинани черх чурулеб мехалъ, хьеда гьоркьобги чурулеб лагаялда гьоркьобги пардав гьабулеб жо бугела, цинги гач гьадинаб жо. Гачги тӀад букӀун чуранани нодолъ доб тӀомалда тӀаде хин биччаларила, ай, каки чуриялъулги черх чуриялъулги лагаялда тӀаде хин биччаларила. Гьединго хӀе батанани, цинги тӀад багъун лагаялда, долъги цинги хин биччаларила доб каки чурулеб лагаялда тӀаде. Гьединго бакъояб нах батанани, каки чурулеб лагаялда тӀад, чурулеб лагаялда тӀад нах батанани бакъояб, гьелъги доб лага чуризе доба тӀаде хин биччаларила долъ, гьелъги каки чури я черх чури малъуларо. Гьединго доб щакъи жо батанани, щакъиялъул гӀайн, черх бугеб жо тӀад батанани, каки чурулеб лагаялда яги черх чуриялъул лагаялда, гьелъги цинги добе тӀомал тӀаде хин биччаларил. Гьединанги каки чурани, каки чури малъуларо яги черх чури малъуларил. Гьединго хна абун букӀуна бахунеб жо, гьеб хнаялъул гӀайн, черх бугеб жо батанани, жиб бикӀанани лъала гъоб. БикӀанани бикӀун бачӀиялдалъун гъолъул гӀайн, черх букӀин лъала. Доб щакъиялъулги, доб хнаялъулги. Гьединаб гӀайн, черх хутӀун батанани, каки чуриялъул яги черх чуриялъул лагаялда, гьагъаб щакъиялъул яхинани хнаялъул черх хутӀун батанани, бикӀиялдалъун жиб нахъе унеб, гьеб мехалъги каки чури малъулароцин, доб жо инабизе кколела тӀаса. بخلاف دهن جار أي مائع وإن لم يثبت الماء عليه وأثر حبر وحناء. Гьеб нахалъул гӀаксалдила жиб хиямияб. Хиямияб нах бугонани, каки чуриялъул яхинани черх чуриялъул лагаялда тӀад гьелъ зарал гьабуларил. Гьелъ добе тӀомал тӀаде хин биччачӀого букӀунарила, доба тӀад хин, ай, каки чуриялъул лагаялда тӀад хин чӀечӀониги, нах тӀад букӀиналдалъун хъищтӀун унеб бугонаниги, долъ гъобе жаниб хин биччачӀого букӀунарила хиямияб нахалъ. Гьелъ доб хиямияб нах каки чурулев чиясул яги черх чурулев чиясул лагаялда тӀад бугонани, долъ зарал гьабуларил, доба тӀад хин чӀолеб гьечӀонаниги каки чурулев яги черх чурулев чиясул лагаялда тӀад. Гьединго доб щакъиялъул асар хутӀун батанани, яхинани доб хнаялъул асар хутӀун батанани, каки чуриялъул яги черх чуриялъул лагаялда, асар абураб жоялъул магӀна буго, просто кьер хутӀун батанани щакъиялъул, яхинани хнаялъул просто кьер хутӀун батанани, гьелъ зарал гьабуларила, доб каки чури яги черх чури гъолъ малъулела гъобги тӀад букӀун, кьерги тӀад букӀун. وكذا يشترط على ما جزم به كثيرون أن لا يكون وسخ تحت ظفر يمنع وصول الماء لما تحته. Гьединго шартӀ бугела, каки чуризе бегьизе ккананани, яхинани черх чури бегьизе кканани шартӀ бугела гьединго, гӀемерисел гӀалимзабаз чӀанкъотӀараб жоялда бан шартӀ буго, условие буго, каки чуризе ккананани, каки чури бегьизе ккананани, яхинани черх чуризе бегьизе ккананани, махьазда гъоркь, хӀатӀил рукӀагъул, кверазул махьал рукӀагъул гъозда гъоркь букӀункӀутӀи бугела, жинца хин махьазда гъоркье щвезе толареб нахъе чӀвалеб жо махьазда гъоркь букӀункӀутӀи бугел. Хин биччалареб жо батанани махьазда гъоркье инеб, гьеб батанани гьелъги каки чури бегьизе толарел нахъе чӀвалел. خلافا لجمع منهم الغزالي والزركشي وغيرهما. Гьанже цо гӀалимзабазул жамагӀаталъул гӀаксалдайила гьез абулеб буго, доб махьазда гъоркь хин щвей жинца нахъе чӀвалеб куцалда чурухъе батананин абулеб буго гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ, гьелъ зарал гьабуларин абун. Гьелдасан кколела ал-Имаму Гъазали жинца ИхӀя хъвараб. Гьездасан кколела Заркаши абулев гӀалимчи нехеца цеве бицун арав 745-абилелъ жив гьавурав гьижриялъ, 794-абилелъ жив хварав, нехер мазгьабалъул гӀалимчиги жив кколев. Гьев Заркашиевги, гьев Гъазалиги кколела жодоца махьада гъоркь хин нахъ чӀвалеб куцалда чурухъе бугонаги, каки чури бегьизабулезасан ккола гьев Гъазалиги, гьев Заркаши абулев гӀалимчиги, гьев кӀиявго гуро цогидалги. وأطالوا في ترجيحه وصرحوا بالمسامحة عما تحتها من الوسخ دون نحو العجين. Гьев ал-Имаму Гъазалиясги, гьединго гьев нехеца рехсарав Заркашиясги ва гьел гурел цогидал гӀалимзабацаги жодоца халат гьабунела, халат гьабун рехсанела, доб цинги махьазда гъоркь бугонани лъим нахъ чӀвалеб чурулъи, гьелъ зарал гьабуларин абун гьеб рагӀи бергьинабиялъулъ ал-Имаму Гъазалиясги, гьединго Заркаши абулев гӀалимчиясги бергьинабун, халат гьабун рагӀаби рицанил. Жеги-жоги гьев ал-Имаму Гъазалиясги, гьев Заркашиясги жодоца баян абунила, гьеб махьазда гъоркь бугеб чурулъиялдасан, гьеб чурулъиялъ гьелъ зарал гьабуларин абун, гьелдасан тӀаса-масаго лъугьун толин абун. Амма доб ханжу буцараб ханжу гӀаджа махьалда жаниб къаматанани, гьелдасан тӀаса-масаго лъугьун толарин абулеб буго ал-Имаму Гъазалиясги, гьев Заркаши абулев гӀалимчиясги цогидазги. Амма нехеца абуна кьучӀаб рагӀиялда рекъон, цинги доб махьазда гъоркь бугонани, жинца лъим нахъе чӀвалеб чурулъи гьелъ зарал гьабулин абун, доб чурулъи тӀаса инабизе кколел. Амма ал-Имаму Гъазалиясги гьединго дов Заркашиясги жодоца далил бачунеб буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалдалъун. Аварагасила саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас амру абунила асхӀабзабазде, жодода Аллагь разилъаял, жодоца махьал къунцӀейинги абун, махьада гъоркь бугеб жо тӀасаги инабейин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъодинан махьазда гъоркь бугеб жо инабейинги абун хадусан, гъол асхӀабзабазде амру гьабичӀила нужеца как цӀи гьабейин абун. Гьединан хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул шархӀалда. وأشار الأذرعي وغيره إلى ضعف مقالتهم. Гьанжири АзрагӀи абулев гӀалимчияс, нехеца цеве жив вицун арав Шигьабуддин ал-АзрагӀи жинда абулев, 783-абилеб гьижриялъ жив хварав, ХӀалаб абулев шагьаралъул муфтиги вукӀун вугев, гьеле гьес ишара абунила АзрагӀи абулев гӀалимчияс, гьеле гьев горев цогидав гӀалимчиясги ишара абунила дов ал-Имаму Гъазалиясулги, Заркаши абулев гӀалимчиясулги абураб гьагъаб рагӀи, махьазда гъоркь лъим нахъе чӀвалеб чурулъи бугонани тӀаса-масаго толин абураб ал-Имаму Гъазалиясулги Заркашиясулги рагӀи загӀипаб бугин абунила гьав АзрагӀи абулев гӀалимчиясги гьев горев цогидав гӀалимчиясги. وقد صرح في التتمة وغيرها بما في الروضة وغيرها من عدم المسامحة بشيء مما تحتها حيث منع وصول الماء بمحله. Гьанже Татиммат абураб тӀехьалда жаниб гьеб тӀехь хъварав чияс баян гьабунила, гьединго Татиммат абураб тӀехь гореб цогидаб тӀехьалда жанибги баян гьабунила. Ал-Имаму Нававиясул Равда абулеб тӀехьалда жаниб бугеб жоялдалъун гьеб Татиммат хъварав гьелъул тӀехьалъул бетӀергьанасги, гьеб гореб цогидаб тӀехьалъул бетӀергьанасги баян гьабунила, Равда абулеб тӀехьалда жаниб бугеб жоялдалъунги, гьеб Равда абулеб тӀехь гореб цогидаб тӀехьалда жаниб бугеб жоялдалъунги. Гьениб хъвалеб бугила Равда абулеб тӀехьалда жаниб, доб махьазда гъоркь бугеб жоялдаса, щибниги жоялдаса тӀаса лъугьун толарила чурулъиялдасан, лъим нахъе чӀвалеб бугонани, махьазда гъоркь бугеб бакӀалде щвезе лъим нахъе чӀвалеб бугонани махьазда гъоркь бугеб чурулъиялъ, цинги гьеб тӀехьалда жаниб абулеб буго тӀаса лъугьун толарин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьаб Зайнуддиница гьаниб хъвараб гӀелмуялда нехеца гӀамал гьабизе, нехеца гьаб дарс гьаниб тана. والحمد لله رب العالمين.